Eba. Wɔ, afai. Wɔkpa fai yɛ. Nɔ ni mini maŋtsɛ kɛ shiɔ nɔ yɛ maŋbii fɛɛ ji, wɔna wɔle lɛ clear akɛ ŋmɛnɛ ni aja abele aha wɔ nɛɛ, wɔkpa maŋ fɛɛ fai. Wɔkɛ gbonyo fuu bɛ sane dɔŋŋ. Wɔkɛ yarafeemɔ bɛ sane dɔŋŋ. Shi kɛ bo mɔ ona kaplɛ nɔ tɔ nɔ wu yoo ko nyi nya nɔ lɛ. Atsi. Nɔ lɛ gbɛ kan. Wɔ ŋmɛnɛ Sohaa nɛɛ, wɔkɛ Aya baaje shishi. Aya, kɛ Aya ji klɛŋklɛŋ. Kɛkɛ Klaŋkɔ Sabu, ni ji Hɔgbaa. Kɛkɛ lɛ hu amɛkɛ amɛ abele nɔ ni abaatsɔ amɛkɛtsu. Kɛkɛ Jufɔ. Jufɔ, bɛ maŋ mli fɛɛ etsɔ sane. Ejaakɛ abaajo kpele ni akɛja Nyɔŋmɔ. No ji Gao. Ni ji Gao. No nɔ adamɔ kɛjoɔ kpele lɛ. Ni kpele joo lɛ, miiha ni eshɛ mɔ fɛɛ mɔ dɛŋ akɛ jeee wɔŋjamɔ ni. Shi Nyɔŋmɔ jamɔ ni. Be mli ni blɔfomɛi kɛ Nyɔŋmɔ jamɔ bako lɛ, maŋ fɛɛ nɔ afeɔ ni akɛjaa Nyɔŋmɔ. Nɔ fɛɛ nɔ ni he hiaa bo lɛ, kɛ obi yɛ Ghana, onine shɛɔ nɔ. Onine shɛɔ nɔ. No amɛshia wɔ, wɔŋmɛɛ, wɔbaato lɛ nakai nɔŋŋ. Kɛkɛ Shɔ, atee Diŋla. Kɛ wɔtee Diŋla, enɔ. Hɔɔ, kɛkɛ wɔtee Akpla. Bɛ wɔgbe wɔkusum naa. Bɛ agbɛnɛ kɛkɛ wɔŋmɛɛ maŋ aya majiatsɛmɛi. Kɛkɛ wɔbote kusum kroko mli. Bɛ ni tsɔɔ akɛ wɔkɛ kpele joo egbe naa. No nyɛ fɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Nɔ ni eshwɛ pɛ ji, piɛ fɛɛ piɛ ni afeɔ kusum lɛ naa, blɔmɛi ni yɔɔ naa kɛ wɔyei ni yɔɔ naa, akɛ abele lɛ baaba aha nyɛ yɛ jɛmɛ. No miikpa nyɛ fai koni nyɛshɛ jɛi ni akɛbaha nyɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Wɔba, wɔba. Media, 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 media. Okay, boy, bana kɛba. Bana kɛba. Yoo, aya. Yɛ naa nɛ, lɛ ji klɛŋklɛŋ mɔ ni kɛ abaafee kusum lɛ, lɛ kɛjɛɔ maŋ fɛɛ, owɔ fɛɛ, lɛ ji onukpa. Dani lɛ wa kɛ lɛ ji onɔ fɛɛ nɔ shishi klɛŋklɛŋ. Dani akɛjɛ afi yɛ maŋ. Kɛ agbe wɔ nɔ nɛ. Aya pii naa nɛ. Ni na bɔ ni yɔɔ. Beni ba ni na block. Ni ba fee, ba cement. Wɔ yoo ba ha naa he tiles. Wɔna kɛ tswa he tiles. Kɛ nibii fɛɛ. Daa gbi lɛ, nɔ ko kɛɛ innovation. Wɔtsake this year for the first time. Wɔ innovation, nɔ ko ni wɔfeɔ bianɛ too. Wɔjako abele, wɔja nɛkɛ. Aja yɛ shia. Shia ni diɛŋtsɛ wɔjɛ. Aja yɛ maŋtsɛ shia, yɛ shia. Dani agbɛnɛ new innovation. Nɛkɛ ba aya naa. Yɛ shi lɛ ji fɛɛ wɔ fɛɛ onukpa. Ni afee nii yɛ biɛ ni efee fɛo. Wɔtsake nii yɛ. Kɛjɛ yɛ biɛ, ni baaya Klanko Sabu. From Klanko Sabu lɛ, ni baaya Ga hu nɔ. Ni baaya mɛi komɛi anɔ, mɛi komɛi anɔ, mɛi komɛi anɔ. Wɔ bɔ ni nii lɛ yaa nɛ. Shi abele ni ajaa, eyɛ mli srɔto enyɔ. Akɛ eko feɔ ŋmɛdaa. Blema ŋmɛdaa, nyɛle atsɛɔ lɛ ŋmɛdaa. Ŋmɛdaa. No lɛ daa ni wɔyɔɔ. Ni no lɛ, no akɔ abele ayusɔ. Ni abaashi ekoŋŋ, ni abaaka shi lɛ. Kɛ wɔbaa, be ni wɔbaaha wɔji anii lɛ. Ni akɛshiɔ wɔtsɛɔ lɛ mushɛŋ. Wɔ fɛɛ wɔ kɛ loo ni eye. Biɛ nɛɛ eyɔɔ Too Kwantɛŋ. Kɛ otee Klanko Osabu lɛ, Klan eyɔɔ Aplechi. Ni Osabu lɛ yɔɔ Wɔ. Shi eko fɛɛ eko lɛ, wɔkɛ Wɔ wulɔ fataa he. Wɔ wulɔ lɛ akɛbiɔ nii. Ni wɔto Too Kwantɛŋ, Too Aplechi. Kɛkɛ kɛ otee Ghana, wɔmiiyɔɔ, wɔmiiyɔɔ Aplechi. Shi eko fɛɛ eko wɔkɛ Wɔ fataa he. Kɛkɛ eko fɛɛ wɔkɛ Wɔ wulɔ hu fataa he. Wɔ wulɔ akɛbiɔ nii. At least one crate or two crates. Yɛ time, wɔyi miifa. Ni awo ni wɔkɛyeɔ nii. Wɔ ni wɔyi miifa. Nyɛsha no, you know, you should know the history behind all those things. Hewɔ tamɔ ni mikɛɛ, this year, afi nɛɛ, yɛ afi nɛɛ, every last Friday in July. Every Friday in July, wɔjaa abele. Forget about the date. The date, July. The date can change, but the same Friday, last Friday in July, wɔja abele. Loko wɔfeɔ be tɔɔ. June. Oh, no, no, sorry, June. Okay, June. Sorry, yeah, July, sorry. Then erase July and make it to June. Like, first Friday in August, wɔla wɔgbɛ mli.